hor hiya sala hiya chung tongnai chung onoborto tongnai chung khlailainai tambai hingga chini abo chung je supun chin tripalen dabina maya sak klai chin si ero chin diliken rok khna sak chung oro kon obastan khlainai chung to he chung thuya khong chung sep khong chung khlainai hanai chung protest khlailai chung heklai ang ani tripura bosungni ani dafarana ang obno salama chungo chung tamo kufu tamo kasak chung jotono khabaksa khlai khubaksa khlai chini ektana lokhor chung manaroknai chung chini tripalen maya sak chung tai dofa phegjan moto chung tai naino hongkia engkai chung obobagina chung tripura bosungni borok ja amsani borok chung sara tripurani borok no chung koi horo norok kufu tai hindi kasak tai hindi chung tripura phabo chung bai chung thansa khlai chini tripura chung phengnani chung birmung hade chung katrina bagai ang norok jotto ani tripura sak khani bosung ani khati khukti khlai ang borok jotto saklai no jotto chini igor obostano pai chung jotto tripura sak kok thanda khlai habak sak khlai bai norok jotto chung lamso di plus chung orbo chung ba phai oro chung ne khabai kha manjulai di khobe khu manjal yabai ya manjulai chung the kodor khlai chin chobana chung ti sau chini tripura andolan takti manna bai chung jotto ang koi khoro an tripura sarang cerai fangsini bekhamni jala kepan bidisha tongna amlia thangna nilama maya temasraimu nangi batini cerai fangsini tamni bagai norok asuk tini oro nokhuk pia kare aba ke asuk kesang ma oro hagi thuna nangka chung tini iro no hu yakra chin ta khu bu ma pha chini samung tomo chung yakra phema karang ke chung chini hana chung hamdago chini ha asuk bosor buini do pharwe satul jak tongo chung skru jak tongo chung chini mojara chini joto man thai tongo government ni chung abor maya tani bai buini do phabo bela suno sekrai tongmani bagai chung I amake chung tini chobo ma khorna langmani adugo besejalko imani ha langma tongsha division tini pai thangka khana hangkang kai sini Kamalpur tei sini Mandai tei Maharani chalakang division tita division sini movement haina hai sengjak pinai aboni bagai khanani program ni bagai advance phai sak paijak sini Kamalpur division ni prai 50 jana prai sini ani dadu ni sak chalai hai tongo ani babu ni sak chalai hai tongo tei ani sikla chalai rok tongo tei poranai rok bo tongo borok jotono tini wo oro phai tabo pendal bisingo jotono kombol kangsa haikeba jani ja kasangmana katenani bagai jotono pendal bisinga habbaijak tei rokojak tei baksa mukrei thangana baksa mukrei thayako haikekna tini hopong ainani nangnai tei hopong harklogo sangma haiklaina ailemani bisingo khana phung aisi sire haina hai sini o choba haikeba sini indefinite period ni je khanani third day aboni program na sang morning ono sangnai aboni bagai jotono phalejak tei baksa khana phungo bo sakpai painai aboni bagai ang tini IPF tini sini movement committee ni ongoi ang convener tini borok bai baksa klaina tini hopong ainai tei ang tini horo borok bai baksa na oro jaga bo tongnai tei khanani jarabo hangkai sini kabangma leaders bo phainai tei borok phaimani bisingtui sini program na sangdak tina sangjakne tabuk chutortei tabuk to horne duita katri hairok ngai tongkha kasang marok le bahai oro tabuk busuk jortei kasang khana aba hai kasang ma to belai no tini hai miapro ta asu kasang ya tini jotoni chile kasang mani belai kabang kok tamni bagai hingkai January tini 7 tarik
खोनासनि हिंखांखाय अलरेडि हांग्राय सकबायनाय এই जराव ताबौनि फातार बाचाय तंनानि हिंखांखाय बेलायनो कष्ट सियारि कलाय माने वातै हाय कलायसि तिनि सियारि कलाय दंगो हिंखांखाय अ कसांमानि बिसिङनो जों तिनि कष्ट तेक्तन पद्रे पन्न जों सह्य खालायै जाति तै हानो हामजाकमानि बागै तै तिब्रालेननि खरांना जों अन्तत सारा अल इन्डियानि थानिबा जों पोसग्रनानि बागै जों तिनि दुख कष्ट तेक्तन न्यबै जों तिनि साक सैलायैनो अम हायख्लायनो किसा मिजा कग्रक सालायो जराबा जों मोबाइल दक पद्रे पन न्यूज रं नायलायो हायगाबा पद्रे परसिनि लाइ थांजा गोबांमा लाइ बुमा रखना जों सालायो हायगाबा तिब्रा हास्तेनि एट प्रेजेन्ट सिचुएशन हायगाबा ताबुकनि जराबा जे तिब्रा हास्तेबा अंगै दंमाने अम हायख्लायनो जों रिपोर्ट दं ना लायै बरगबाय पद्रे पर कग्रकना सालायै दंगो तै सालायमानि बिसिं तैनो अम हायख्लाय कसangmanino कसang हियावै जों मुक्ति माया हियावै माचाया हियावै जों जतन तिब्रासा दफानि बागैसे चबा खालायनाय फायो तै तिब्रासा दफानि बागैसे चबा खालाय दंगो तै तिब्रासा दफानि बागैसे अम हाय लाइबुमा खालाय दंगो नैना जों वान सगैनो जों खादं खाजानि बिसिं तै खालायनो तिनि चबा खालाय दंगो तै चबानि बागै जतन अर फाय सबै जाक्रिया रंलाय दंगो खानानि फुंजारावनो चिनि थार्ड डेनि चिनि सिटिं डेमोन्स्ट्रेशन इनडेफिनिट पिरियडनि प्रोग्राम न जों फुंनि जराव चेंलाय Sakala